Na vek un ah Happy Sabbath. Tuni gamdang tangthu pen, thu ding pen, kawm nei lo biakinn na cih maw. Ina Puerto Rico gam pan. Thupuak pen, Marilo Torres kum 52 a pha khat hi. Puerto Rico gam mun khat ah pawlpi mi khat kimkhat Sabbath ni, zingsang tung pawl in ah an ne, thu ngen Lai Siangtho sim khit ciang an ne in ah tua khit ciang amau, hih photlat dan ne in ah om uh ciang ah, kawm khat ah maw, mun khat ah i hih inn nei lote, an nek ding nei lote mu in ah tua a mu ciang amau tuate sam in ah tuate tawh, an vak in ah Pasian thu genpih hi ci. Tua ciang khualei sang khat match, tencia lai hilh maw, kum 52 a pha. Torres in ah tua biak mun kawm nei lo biakinn ci in ah min phuai a hang pen, amau biakinn sungah kikhawm nawn lo in ah an nei lo, hih inn nei lo le an nei lo, an nek ding nei lote tawh Pasian phat khawm in ah tua man in ah kawm nei lo biakinn ci in ah a biakinn uh, min vuah hi ci. Tua amau i omna Puerto Rico gam pen, Caribbean hi, Caribbean tuikulh le US tawh taiza val bang kigamla hi ci. Tua Torres in pawlpi mite, pan khua khat khit khua khat ah maw. I hi, tua Puerto Rico gam ah, Antillian Adventist University khat om in ah 2012 kum khit ciang tua khuapi laizang mun khat ah Sabbath biakpiakna, nei uh hi ci. Tua a nek, tua khit ciang kum 50 a pha nasem mi khat in ah an huan Sabbath ni in ama nasep thei ciang tua an huan an vak ding in ah ama kipiakhia hi ci. Tua Torres in ah, an hih mite pen an bekbek i piak ding pen zong kilawm sam kei ci in ah hih, an piak ma in ah, Pasian thuhilhna nei in ah, tua Pasian thu tawh pantah to uh ci. Tua khit ciang kum 2017 in ah mi 65 pan 75 pang pha thei in ah zingsang nai 7 pawl in ah kipan in ah, amau hih Pastor Torres in ah thuhilhna nei zel hi ci. Hih mite pen an nek hun pen nai 8 ah hi in ah a hiang amau, thu ngai ding in ah nai 7 bang in ah kipai hong kituah khawm zel uh hi ci. Tua zawh a sawt lo in ah, hih amau i nasepna pen hong tang tung to zenzen in ah, mi hong pung to zenzen hi ci. Tua khit ciang in ah, hih Easter Sunday ni a pawi khat a tun ciang in ah, Torres in ah nekkhopna pia in ah tua lai ah, nekkhop ma in ah hih khe silsakna le, khut le khe kisilsakna nei in tua teng ah a paikhawm hih inn nei lo, lo nei lote in ah, lamdang sa mahmah hi. A khatveina ahih manin ah zong nuamsa in ah zong, a paipai ding uh lunggulh uh hi ci. Hih Torres in ah hih bang a khut le khe a silsak ciang in ah, a khe a silsak ciang in ah mi khat i mawhna pen tua bangin mite khe a kisilsak ciang in ah mawhna, amaute mawhna kimaisak hi ci in ah thei hi ci in pulak hi. Tuni Mission News tua teng hi teh, ka lungdam. Mission News kician takin hong gensak hi Upa Lam Tung, lungdam hang. Tu-in ah sumpi donna lam pai ni la, Singbuai in sumpi in donsak hen la, amah mah in ngaisak pah leh. Sumpite ap ni. A vanglian van a mang kote hong bawlpa Pasian aw, Pa aw, tuni na Sabbath ni siangtho nuamtakin nong dawn kimciat theisak manin lungdam ung. Pa aw, tun hitakah na mainuai-ah hong kunin na thupha kong ngen un, sum nong piak uh, nong piak tawmno khat kong kikaikhawm uh hi. Pa aw, hih sum tawmno khat ka kikaihkhopte uh a kikepna, a kizeknate ah na ompih inla, na tangzai sakin, nangmah min than nadingin a kizat nadingin na thupha hong buaksuk in. A kemten zong a kepna uah guta buluh te tawh kipelin lungmuanna a ngahna ahi theih nadingin zong na thupha na buaksuk in. Ko a pia mi, a pia mimal khat ciat zong thupha hong pia in ci-in muandak sawtdak nei lo Topa Jesu min suan kong in hi, Topa Pasian aw. Amen. Sumpi in donsak le ngapsak Singbawi tungah lungdam ung. Nungkal a innkuan la pawl kiseh lo ahih manin maw, innkuan la pawl ahi zong la a sa nuam a om leh tawmvei a hong hi ni. Nang ka zai la, ka zai tha zong na hi, ka nuntakna khiatna zong na hi den hi. Tu laitak ka zai la in, khang tawntung a kimang ding, nang ka sak zai la, nang ka zai la. Nuamna zai la ka lungtang sungah zingsang khat a aw ngaih hiauhiau ten ka nunna hong phawng hal. Zing ni no hong suakin ni thak hong puak ka lungtang sungah manpha luate Topa lungdam, lungdam lua hi. Nang ka zai la, ka zai tha zong na hi, ka nuntakna khiatna zong na hi den hi. Tu laitak ka zai la in, khang tawntung a kimang ding, nang ka sak zai la, nang ka zai la. Nuntak zia ding ngaihsun thei lo in, na om a, koi lam zuan ding cih nangawn na theih loh lai. Na theih loh kal na mai-ah nang hong makaih den khat om lang, na thei hiam ka lawm aw nang hong makaih den pa. Nang ka zai la, ka zai tha zong na hi, ka nuntakna i khiatna zong na hi den hi. Tu laitak ka zai la i khang tawntung a kimang ding, nang ka sak zai la, nang ka zai la, nang ka zai la, ka zai tha zong na hi, ka nuntakna i khiatna zong na hi den hi. Tu laitak ka zai la i khang tawntung a kimang ding, nang ka sak zai la, nang ka zai la, nang ka sak zai la, nang ka zai la. En Topa in phatna hong thupha hong pia suk ta hen. Kiseh lopi a Pasian min phatna nei hi, Pa Suh Tang tung lungdam hang. Tuna khan kikhenna lam pai nin la, lesson hilhsak ding pen Siapa in ah khan kikhenna le lesson a ding Siapa in thungetna neihsak leh. Lungdam mahmah hi. Vekpi in ah na kihum un la thungetna khat nei ni aw. Ka nuntaknate hong bawl, hong piangsak, hong it, van a nang kong piak uh Topa, nangma thupha sangin tuni in ah ni sagih ni, na tawlngak ni, na siangthosak ni, thupha na piak ni-in ko hih zah bang nangmah bia dingin nong kaihkhop manin lungdam mahmah ung. Nong damsaknate hangin nong ka nuam uh hi. Topa aw, nong hehpihna tawh hih pawlpi mimal khempeuh thupha hong piaksakin, ka upna uh hong phungvuh inla, nangmah tawh kinai zaw dingin nangman hong huh in. Tuni a ka lesson sin dingte un ka lungsim hong sukha. Topa aw, ka nuntak nading uh nang tawh kinai zaw dingin nong deihna hi ci-in zong ka um hi. Ka muk ka kam kicing lo, ka theihna in cin lo ding Topa, nangmah in lesson sung panin, na thu sung panin bang hong hilh nuam na hiam? Bang hong tai nuam na hiam? Kote a dingin ka nuntakna uh bang hong gen nuam na hiam cih mimal in na Kha Siangtho in na hong sem inla, telsiamna hong neisakin, ka hun uh a kipatna pan a nawngkai bangmah hmet lo a, hih lesson hangin ka nuntakna uh nangmah tawh kinai zaw leh nangmah kong phawkna uh ahih nading thupha nong piak a nong kithuahpih ding ka Topa Jesu min suang kong ki-ap hi, Pa Pasian aw. Amen. I lesson a thak hi in ah, i lesson i et teh i antan thunget ding khat om mate. Ahi hang i ei zong, bangci dia, committee ah i sungphiatsa khat om in ah, tua a mang ci ni in ah maw, en quarter khat sungah a ni masa, nipi masa pen ni quarter sial a antan thunget nei ding cih i gen ahih teh, thupi mahmah ei, lungdam ei. In ah, i lesson a hun lapin ngai i man i nuam mahmah hang ei. In i lesson ka et teh thupi sa ing, bangci dia, quarter 1, lesson 1, the influence of materialism ci. Material cih pen ei kamin khiathak in nate ci ziau e. Mate, ya, Sia Mungpi in ah nate lunggulhna i huzap in, nate i cih teh, bangteng kihel hiam cih zong i lungsim sungah maw, na ngaihsun un la. Gentehna in stewardship i cih teh, stewardship i cih teh nidang in ah sum le pai kep dan bek a kingaihsun e. A hang steward cih limlim peuhmah pen sum le pai bek hi lo. I appetite a vekpi a i kicontrol ding a kulna khempeuh a kihel hi. Tua stewardship i cih khat le i kamsangnu in zong laibu ah na gelh ngiat e, stewardship. Tun hiah materialism ci in ah na a uh le sum zong kihel ding e. Pasian na tawh a kilehbulhna khempeuh ci ni maw. In tua na la leu cin i kam ngah, simsin ni le guai, i simsin de i kam ngah. Paul uh a mah hi, Rom a lian 12 neu, a neu 2 aina. Simsin aw le. Na gamta nawn kei un la, na lungsim uh thaksuaksak in, na pumpi khel. Aw, kei a behlap lai hi a, tua hi leh a hoih, a lungkim huai, a hoih kim Pasian deihna bang ahi hiam cih khentel thei in na pakta thei ding uh hi cih maw. Kai huai hi in bang gen hi ci-in na ngaihsun hiam? Ngaihsun le cin, hih leitung deihna tawh kizui in gamta nawn kei un la, na lungsim uh thaksuaksak in na pumpi uh khel un. Ngaihsun ni maw. I lungsim a i ngaihsut lohpi a kigamta thei dia. I gamtatna khempeuh pen ngaihsun nai loin gamta thei dia. Sinsin aw le, a nuihza khuai khat ka gen theih zel. Lamka ka om lai-a ka pawlpi mite khat un amah ta inn nei in a tawh uh mangngilh in mangsak uh in, ei naupangte in mangsak uh in a kongkhak susia dinga a ciah lian pen, amau ciah khit teh ka naupangte un ah ong mu e, ong muh teh nu e, ci-in ah ken hih peuhmah pen a kongkhak a tun ma-in a tawh pia nuam lo ka hih cianga vil sa in koi uh tawh tawh cih ciang ka cycle man in vil sa in sik veva in ka tai leh lamkal ka tun teh a tawh pua lo. A tawh mangngilh nu e, ci-in kilehto leuleu in ah a tawh la in ka va paite lap nawn lo. Huai tawh pen ngaihsun lo a tai idea. Ngaihsun lo in i gamtatna om thei dia. Mate. Ka innkuan nun bel ngaihsun ding e, na gamtat ding teh khat ngaihsun phot ding e. Ngaihsun kisa a tai hi veng aw ci-in. In a koi zaw hiam thei lo mate. Hih lai-ah, Paul in hong genna e, leitung deihna tawh kizui in gamta nawn kei un la, no bang ci lak, na lungsim uh thaksuaksak in na pum uh khel un ci, nuntakpih un a ci ai dia. Mate, hih na lungsim uh khel un la, na lungsim bangin nuntakpih un a ci ai dia. Ka eng lak lo dia, no koi ci ngaihsut. Na lungsim uh thaksuaksak in na pumpi uh khel un cih pen no koi ci lang. Tua bel, a thu e. Ci maw? I ci dia. Gen sin aw le. Hong hal pianpian na sa uh hia i lesson ten. Vantung tawh kineh dingin hong hal pian na sa na uh a. Tuni-a pau bang ka sap kikkikna tua hang ahi ve. Kei sang vei zaw tham hi ci-a mu ka hi ve. Bang hanga mu ka hiam cih leh, khatvei Bowling Green ah amah pen khualam a ciah nuamnuam kei ta hi. A U Thang Vung Do Thang bangin, ama thu ko, amah gensia simsim ko, a upa tawh. A pau pen tua dan, tua dan. Tun ciah nuam hi. Hong hilhsak in. A lai kei man hilh ni. Bowling Green va pai. Tua leh ken i thuhilh sawm e. Pau aw, bang hang nang ciah sawm? Hong gen takteh, hih lai sangin i ciah ding hoih hi. Aw, hong dong ning. America sih le Kawlgam a sih koi nuam zaw deuh ding cihna. Ken ci ta kai ve. Ciah kul lo hi a ci luai a ken. Aman pen a deihzah hong gen thei kisa lo leh ama upmawh dan hi lo luang saite hong kap maw kai ve. Tua hong kap pen ka mitkha a om e. A taktak a lungsim ah veina khat taktak leh gen thei nawn loin vei lua ahih mana kap cih ka muhte ka lungsim ah ngaihsunsun kikin a sam kai ve hih lai-ah tuni tawh maw nih ve. Thu um mi khat kitangsam, a nuntakpih ding khat kitangsam hi ve. Na cina uh a, a gen siam mawk hi lo dingin nuntakpih ding kisam hi ve. Kamsangnu in mihing khat bek piangthak le zong, khat bekbek Kha Siangtho in zang le zong, leitung khempeuh pastor 10, 100 sangin thugen bun zaw ding hi ci hi aw. Tua ahih manin hih layman-te neu muh het lo ken. Ama ken ama neih Kha Siangtho a neih khak ding tua i lunggulh hen mahmah maw. I nuntakpih hiam ai ve. Hih takah mate nuntakpih ding hong ci pian ai ve. Hih leitung deihna tawh kizui in gamta nawn kei un la ci, leitung deihna bang hiam thei lel ding ci ne, i theih sasa, thei lua kisa in i zuih loh, i zuih loh bek a ka sam hi in ah thei mahmah hang ei i cih mate. I siaten thu gengen in tuate bel thei hang e, i zuih ding bek a kisam hi. Ci ziau nong in ah zuih sawm hiam, zuih sawm lo hiam thei lo maw. Na lungsim uh thak suaksakin na pumpi uh khel un. A ban om lai, tua hileh a hoih, a lungkimhuai, a hoih kim Pasian deihna bang ahi hiam cih khentel thei in na pakta ding uh hi ci lai ve. A taktak a Kha Siangtho nei lopi in thu hoih pen thei khol lo ding ai ve. Paul uh genna maw. Kha Siangtho i neih ding kitangsam e guai. Tun Pau in zong hong gen ding tente zan om mahmah ding, kei bang no a la kai ve. Kha Siangtho a nei ding kitangsam hi ve. Kha Siangtho numei i hi zongin, pasal i hi zongin, Kha Siangtho ngen sin uh a, Kha Siangtho nong neih uh leh pen pastor tampi tak thugen sang muibun zaw ding. Hiah melmawl a na gen uh a, Kha Siangtho in hong zat leh melmawl a na gen uh a, khitui luang a na gen un mi tampi tak lungsim sukha ding. Kha Siangtho kisam hi ve. Maw, Pau in zong zan hong gen mate. Kipuah phat hun lua ta. Hun mah ding e. Hun mah ding. Tua hi teh Kha Siangtho in hong nusiat loh ding ut mahmah kai ve kei bang maw. Gupna ka ngah ding lunggulh mahmah kai ve. A hiang ken bangmah ka hih zawh om lo. A hiang ken lunggulh. Hih lai-ah en le hang. I lesson thupi sa kai ve. Na en leu cin lesson sunga khempeuh a vekpi a ka deih theng hi, ka kaikhiat a ka kin ngaihsun hi. A tawntungin Lai Siangtho i sim ciang Pasian in leitung ip lah lo dingin hong hilh den kei. I phawkna Topa Jesu kammal na phawk omna leitung ip lah lo ding hong hilh tawh kisai. Hiai Lai Siangtho sung bang a om mate. I leitung ip lah kei un cih pen aman Jesu in hong hilh ci leng, tua leitung ip lah nadinga hong bawl pen nang le nang, kei le kei i hi dia? Ahih kei leh mi khat in hong bawl hi dingin na um uh hia? Ka dotna a kitel hia? Ei deih tel hi ziau in ah, a thu dang om lo. Tel kei mawk le hi ve. Ahi hang i lesson sungah na en ve uh a, ahi hangin sum deih manin ngah nading a om lam i theih ciangin i hanciamna hangin Pasian hong gente i phawk nawn lohna pen Satan hi ci hi aw. Ei deihtel na ci hang, a taktaka na deihtel nadinga dawimangpa in hong hih ahi ve. Gentehna in, hih a man nading en ni. Tua ahih leh van thak lei thak i tun ciang, dawimangpa le dawi teng le mawhna khempeuh vut le vai a suah khit ciang, a om lai dia. Tua manin na deihteel tawh na mawhna na bawl ahih hang a taktakin tua pen nang ei deihteel tawh a kihih hi i cih hang tua i teelna pen dawimangpa hang ahi ve. I ngaihsun theihna, siatna a nuam zaw ut bangbanga i om theihna pen a taktaka dawimangpa hong zolna hi gige ei ve. En khat veivei dawimangpa hong zolna sa loin ei mimal i ginat lohna ka gen ngei ve leh khat vei, gospel ka pai lai, RB gospel pai lai a, i papi khat ei pawlte gospel ka paipih i, Seven Day a upa mahmah khat ci mawk ni, a mi gen nuam khang. Tua pa in bang ci hiam cih leh, ken siatna khempeuh dawimangpa, phatna khempeuh Pasian ka cih pen nuam pha lo e. Mansa taktak lo, sang zo lo. Aman thugentehna bang gen hiam cih leh, khat vei tangthu khat hong gen ning ci. Aman tua pen a san zawh loh dan, ei mihingte zong kihel hang a cihnopna dan. Khat vei i singphung khatah pute khat kap ngaungau kei ci ahi ve. Tua in kapkap in nakpi takin kap in ah, mi khat in va dongin, bang hang hai pu, bang hanga kap lawmlawm na hiam? Bang thu om hiam, na gilkial hiam, na cihna hiam, bang lungkhamna nei na hiam? A cih leh, i maw, a dang zong hi kei in, mi khempeuh in a tate, a naupangte khat mawhnate dawimangpa hong ci pahpah lawmlawm, amau hi hi napi in, amau khesuih khakna peuh dawimangpa ci, amau i khutcin tankhelhna peuh dawimangpa ci lawmlawm, a ning a tawnga kei hong ngawh uh tua mahmah khasia ing ci, ci ahi ve. Cihnopna, dawimangpa in hong hih loh, ei le ei in i bawl om tham hi, a ci ahi ve. Tua pen ken a phi nei kai ve. Lamka Doctor Dalian te tawh kikhawmkhawm. Doctor Dalian zong thukim pha lo ahi ve. Ken bang ci, ei, dawimangpa ahi ve. I khutcin, ka khutcin tantan in ah, a na si, a si luang dawimangpa hi. Doctor Dalian in, tua pen hi zo taktak dia, hi, ei zong, ei hih zong kihel lo ding hi a hong ci e. Ken a phi nei lo. Ahi hang a phi ka neih khat ken dong, ken dotna khat dong. Tua hi leh hi mah e. Dawimangpa le dawi teng khempeuh kihal dingin vut le vai a suah khit ciangin ka cin ka tan khial lai dia. Ahih kei leh ka khe ka sui kha lai dia. Leithakah. Tuate a man zong mate ci ahi ve. Siatna khempeuh dawimangpa, phatna khempeuh Pasian mah hi lo maw a ci kai ve kei bang maw. Tu laitakin no nong dot uh leh a phi ka neih loh hangin a takin vantung le vantung dawimangpa le dawi teng khempeuh kihal thumin vut le vai suak khin leh hih lai-ah mawhna i hih teitei nuam lai dia. A neu a gol Pasian deih loh bangin nungta lai dingin i ki-um hia? Leitung iplah lai dingin leitung deihna tawh kizui-in gamta nawn kei un cih kul lai dingin i um lai na. Um nawn khang. Um nawn lo i leh a taka hih a ning a tawngte zong dawimangpa hi lo maw? Hia zong i leh a sinan ci ve. Satan thang awkna hi na sim leu cin. Tua in hih takah sum tawh, a patna sum tawh gen deuh maw? Sum pen na khempeuh lakah a kisam penpen hi mah e, na khempeuh hih thei mah e, a hih theih loh khat beek om kei e, sum golh guka piak teh midik zong thongah kiasak thei hang e, a lu kimettol thei e. Aina, sum ai ve tuate. Ahi hang a hih theih loh omna, sum in a hih theih loh om deuh guai ngaihsun le. Na khempeuh hih thei, hih thei, hih thei, a hih theih loh bang om ai? Nuntakna kicing zo tak lo. Lai Siangtho bang sungah le, Jeremiah sungah le, kuan thei, a mun thei nawn hian keng, a sum a paite uh kongzing a bua ding hi cih pen. Siangpawi na thei na nang. Sum a pai, sum, sim ngei in a mun thei lian keng. Sum a paite khempeuh kimanna nei lo a, kamsang nu in zong, a sum a paite khempeuh kongzing a bua kimanna nei nawn lo, i lei ding om nawn lo. Sum in na khempeuh hih thei, a hang sum in a hih theih loh pen. Tua khat maw. Tu ni kum lai Yangon ka om lai na ka sang siapa khat Sia Khum Mang thei ni maw. Thei mah. Yangon biakinn ah kikhawm ci leh. Ko gel nung lam ah tu ina bang gen hiam ci leh. Kei zong lawm Kap Pau te, lawm Thang Thang te khawng US pai lai khawng ina. Topa Jesu kum ding hi ci-in na na lamen lo se kei in na pai den tun kei zong nopsakna ciang khat na ngah ding hi ve. Cih khat hong gen ngei e. Tuna lawmte ciangah sum le pai nei ei maw. La nei leitung in na. Ei zong America tung i ciangah a hau lua hi kei zongah mi en cih ciang khat a om ci nei maw. Tua hi leh hih munah bangci danin i ngaihsun ding sungah maw. Koi ci dan lai. Amah tuna Kawlgamah om maw. Sia se. Ina. Hih gamdang sum le pai dite khong hong en kik zaw vet ci mai uh maw. Pasian thu tawh koi ci dan na mu a. Siangbawi. Tua dan na dotna pen Ezekiel 7 a neu 20. Simsim aw le. Kia mang lai. Aw. Ezekiel a lian 7 neu 19 simsim aw le. A lian 7. A neu 19. A ngulte uh lamlak ah pai ding uh a, a khamte uh nin a suak ding hi. A ngulte uh le a khamte uh in Topa thangpaih ni-in amaute a hon thei kei ding hi. Tuate in amaute mawhna ah kimuktusak ahih manin amaute gilkialna phasak loin a gil uh a vahsak kei hi. Lungdam e. Ngun le kham bek ci sum ci lopi mate guai. Ai na. Sum ci lopi. Sum bek phamawh lo hinteh. Ngun le kham bek ci. Bang hang ei ding. Na gen om na. Sum. Sum le sum sang ngun le kham manpha zaw lo a, i kham i cih pen bila teleklekte diamond a cih maw. Ken zong tam pua zo khol lo in a pong ei kai ve. I Bombay pan lei in a Mandalay khong zuak in maw. Kham i cih, diamond i cih maw. Ngun i cih pen suai hi, suai zong bel. Pen suai hi na, ngun i cih pen sum kang te tua baw. Aw, ho, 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 hai mai. He, kham i cih pen suai mate. In diamond pen bang ci? Diamond mah, diamond mah. Diamond mah ci maw. Ngun i cih pen, ngun i cih pen baw a cih teuh maw. Baw kici. Kang maw, ngun pen. Kham i cih pen suai hi in, kham bang bel ken ka khe ah gikte a bel hi lian kei, mihaute a ka khedap ah a gik mahmah tawi khat, tawi khat. Ka khedap ah bulh ngei dam tek a pai ngiamngiam. Gei ah nawh pai dek lo gik mahmah i ciang a. Nawh. Sum tawh kigen lo. Tuate in tampi man. Tua diamond khat bang bek bil a, ei thuah lilek telek lekte khat pen tampi man khat bek in. Tua mana hih takah ngun le kham bek a gen, sum tawh gen lo. A ngun khamte uh bua ding uh hi ci ahih leh, zan a Pau thugen lakah na ciapteh uh khat khat peuhpeuh a ciamteh velval na om leh gen pak sin mah le. Na gen pak kei uh a hun bei in te ken gen. Ka ciapteh mahmah khat. Ka bil teng sim loh a vekpi in Pasian nasepna in zang ning na ci na pa. Ka bil teng sim loh mizawngte huhna le Pasian nasepna in zang ning. Tua bek pen bangci a ken ka lungsim in hong sukha lua e. In bangbang hi ta leh sum le pai in a hih theih loh om kei mah, a hiang a hih theih loh om bang om ahi, nuntakna lei thei kei. Tua le sum deih lo om maw? Sum a kul lo maw? Tua van a gai nute sum kulna lo dan te kibang se company kuan on kei leng hoih vian te aw. Sum a kul lo maw? Sum deih lo kua om ding? Om lo, sum deih lo khat bek om lo. Sum deih mah ding. Tua le bang gen nuam i lesson in. Hei takah nate i cih pen, nate i cih pen Pasian thu sangin thupi zaw i sak khempeuh maw? Pasian thu tawh hong hi ci lian ding munah Pasian thu sang na thupi sak zawk nak leh milim bia hi ci hi aw. Sum thalauh kei un ci lo. Mate, sum nei kei un ci lo. Tua leh Pasian thu um napi a, a hau mahmah na theih om na. Pasian thu um mahmah, la hau mahmah na theih om na. Tampi om. Mate, tampi om. Pasian thu umte hau lo ding hi lo, ai ve. Pasian thu umte hau thei lo ding hi lo. Hau tham ding. Hauhna pen Pasian tawh kilehbulh nai kei. Tua leh Pasian thu um mahmah napi a zawn cih taka zawng na theih uh om hia? Ei mitmuh in zong e, Pasian thu um tata sum zong lo mawk in zawng zaw pian lel hi lo hiam mate. En le hang a dang a duam tu dena hong gen mahmah ngai leng, Khup Mang le Sia Thang Lamte, Sia Kap Paute ci ven maw? En le hang tu laitakin Sia Khup Mang le Sia Kap Paute, Sia Thang Lamte kua hau zaw maw? En le hang Pasian a up man hi a man a ci ve, Khup Mang in zong maw? Dena su tong gen in Pasian um, Jesu hong pai ding ngah, ngaihsun lo kha kei leng kei zong America pai leng tua amau dan hi ding a ci ai ve. In upna a neih manin thu um mahmah mi a zawng tampi om ai ve. Hiah sum Gelzangte i sumpipa Palian Kham Cin Lian a cih pen ken va vui kha kai ve. Zawng mahmah ai ve. In dam lo lai in dam lo in Sia Kam Pu in Palian aw, amah Sia Kam Pu in a zan kuh ai cia, Doctor zan kuh maw? In ken sum hong ngen kei ning, hong sun ning, dam ni teh ci zen lai ve. Dam ni teh. Nga mahmah nong ai ve. A natna pen thupi hi khol lo dan ai ve. A theihna bang ci zen a, Sia Kam Pu, he, hong sun la cin bel dam kha mah ning. Ahi hangin ka dam khit teh si kik veve ning. Kei dam nuam nawn keng. Kei hih ka nuntakna tawh zatui khat peuh kisut a ka noptuam sang si nuam zaw ci zen hi ve aw. Si kei an la ka om lai hin ken va vui. Palian ka vui in a han tungah bang ci. Pasian thu um mahmah khat vui hang ei ken ci. Bang hang a tua ci mawkmawk ka hiam cih leh zang ei e. Mrs. White a sih dinga i D.M. Canright in Pasian mi khat vui hang ei ci. Cih tel kaih cianga zang ei kaih cianga tua kammal a zang ei. Aw, Palian Kham Cin Lian zong Pasian mi taktak hi lel. A khaw in sa ne lo, sa tua hun laite a no sawm a khawng hi ve, 63 kum khawng a, i Mualkawi pawi lai khawng a, Mualkawi pawi a amah hong pai in, ko gu, nga, ka phia, nga va bing in, nga tawh hoih taka vak nak lim lo di ven, nga no vive tawh pawi ka vak uh. Tua pen ka paneute pawl kampau, engpau seu in, na ne lualua uh aw, na bak laklak uh aw, ci mawk. Bak laklak cih pen vok dan hi ven maw. Engpau ei cianga an langten tua pen tu donga na bak laklak uh aw. Mualkawite in ah an nek ciang na bak laklak uh aw ci. Ci sam kei ung a, ka paneute engpau in vok an dana ci in. Tua laitaka aman sa ne lo. Nga a lim mahmah ka phi sa, ka phi nga e tui siangah lim lo di ven, tua pen ne vet loin a buh guak bak phauphau zen e vila om lo. Kham Cin Lian. Tua lai peka siate kuamah pai dah hen. Sia Daniel nang no ci-in sa ne lo ci-in tuang pai hen ci ziau le lai ve. A upna a khawi hau lua kisa i hoih thei mahmah lai. Kilei ding zuak lo. Hi lel. A tamte a khuapihte in khemin palian aw nakte hoih thei lawmlawm in i a ci ding ong pia in ci le ho pia lau cin a lawmte ne go. A man a ci dia piak. A lawmte na gawh man nge. Tua zahta thu um khat ahi ve, a sihpih lian ahi ve. Vantungah om taktak ding kei, gupna ka ngah leh ken zong mu ding. Ka ngah loh hang a man gupna ngah ding kei a ci lian. Nuntakna kilang ding e. Mate. I nuntakna hiah kam nga a gen mah bang i nuntakna kilang ding. I thuhilhsia lian 5 a neu 10 ah en leng Lai Siangtho in zong na gen a ve. Sum ip lah peuhmah in sum deihzah ngah ngei lo a, hauhna a ip lah peuhmah in a ngahzah tawh lungkim ngei lo hi ci ahi ve. Hau mahmah khitteh lungkim tai ngei, tua zah tawh a lungkim ngei a ci khat zong om lo ahi ve. A zawngten zong deih, a hauten zong deih. Ahi hang i kidop ding mah. A hauten leiba hau zaw lai. He le a hauten leiba hau zaw lai maw. A zawngten leiba nei lo thei. Thupiang ding, Mangmuhna lian 18 a pan mi nunung a, hih hun nunung a, hih vantung mi nunung pen pawlpi le makaiten sang lo ding hi ci gen. Tua khit teh tampi tak a tawh nading kei muhna le kei upna ciangah en Topa Jesu hong kum baih ding ahih ciang kikhel ding cih tawh bangci dei hia gen ina. Tua pen a takah man kei muhna ciangah bel man a sa lo kai ve. Bang hang hiam cih leh tun amah zong a lung a kia hi ta ve. Mi tampi tak zong tua Topa Jesu ciangah a lung kia ina. A cih dan a hi zenzen lo. Ei pen a nungta tawntung ding mawhna a kilangsak dingte hi zaw ina. Tawntung nungta dingah a Pasian hong sam ai ve. Hih leitung mahmah zong a nuntak Jesu dingte hong kum ding ahih man, hong kum baih ding ahih man hi zenzen lo. Hih leitung sia in mawhna le dikna pen a kilangsak ding, khuavak hi ding hi napi in tun ama cih dan a zong pen a upna a khial hi ta ai ve. Leitung i nuntak zia dong, sipuai i bawlna ahi ta zong, tua khit ciangin ah i sangkahna ahi zong, i sumbawlnate ah pen leitung nungzui hi lo a, Pasian nungzui mite i hihna a kilangsak ding, ei mun ciat ah khuavak i tansak ding hi napi in, ei a pen tua hi lo in ah, mawhna dan i tan man pen in leitung it pipi, leitung la deih kawm a, a lam a la vantung la tung nuam veve. En tua ciangah Zing ciang a ang ki lai phi ding hi leh, zing ciang a lai phi ding pen tuni tak a on nop pan a ente tawh kibang in a theih nading a hi in lai a theih sawmte hi lo. Tua nam nih in pai tawh pai in mu ing. Tua ahih man mah bang in a tu in zong kipuahphatna le i mailamte ah nam nih a pai in a, tua hi teh a mu Kha Siangtho Pasian hehpihna tawh mit khua mu lo pi a nasepna teng khempeuh pen la tam zaw ding, la popular zaw ding, tua teng khempeuh pen puk, bang hang hiam cih leh a cih dan uh a Topa Jesu pen pai lo. Tua pen ken ci ngam ing, kei muhna maw. A cih dan uh a pai lo. Tua khit teh a upmawh sang uh a la zekai zaw, tua hun sung in a hih teng khempeuh pen gal suak mang ding in a tua ci mu ing. Tua khit teh tua hi mah bang in a eite pen nuntakna Pasian nungzui, sum nungzui lo, Pasian nungzuite i hihna a tawntung a a lak dingte. Tua hi mah bang a Kawlgam a na om a, na om leh zong pen bel tua sum nungzuite sang a nang pen a kisik ngei lo ding na hi ve. Tua lo a na pai lian leh bel kisik lo ding. Bang hang hiam cih leh leitung hun kuamah a bei hun ding pa khat bek in a thei in a Pasian bang ci hiam ci. Tua ahih manin a Kha Siangtho lo ngal in Pasian hehpihna Topa Jesu in mit a honsak a, tua tawh a pai lo ngal in zong Pasian thu pen i gen gen hang mu kha. Tua hi ziau, tua ahih manin a dikah pen bel Topa Jesu tawh i kilawp a, mit za amah nong pia, ama hehpihna le ama hotkhiatna lo ngal in kimu thei lo. Tua khit teh leitung pen a bei baih ding man a ei khit teh hi lo hi a. Leitung a bei, a nungta tawntung dingte hi man a nuntak tawntungna thu pen mawhna tawh a kilamdan zia a lak dingte hi a ci kei muhdan maw. Lungdam ei. Kei le lawm hung cih dan bang le Johan thupuak zong a ban lo suak ve. Johan in a Topa Jesu hong pai ma vantung ki-ukna nai ta ding man na mawhnate kisik un ci ve. Jesu hong pai baih ta ding man na mawhnate Johan thupuak zong a ban lo suak lo te ve. Tua pen Johan thupuak pen, Johan thupuak pen bang hiam cih leh vantung ki-ukna pen Topa Jesu in amaute sungah a koih ahi ve. A nai bek tham lo a tung ta ahi ve maw. Tua pen vantung ki-ukna pen Ellen White in a laina J.O.B. sungah Topa Pharisee ten zong vantung ki-ukna pen lunggulh dongsak ahi ve. Vantung ki-ukna koi tengah, hia tengah om lo, hi tengah om lo, nang sungah om hi ci ahi ve. Tua ciang nang pen vantung ki-ukna sung ah na lut kei leh vantung ki-ukna a gam pen a hun tawh hi zenzen lo. Tua ciang Topa Jesu hong kumte zong vantung ki-ukna hun tawh hi zenzen lo. Vantung mi teng, ama mi teng a la ding hi bek ahi ve. Leitung mi le Pasian mi pen a kilamdang hi bek tua. Aw le, i lesson ah pai kik ni maw. Hia sum pen leitung Pasian suak hi ci ei. Maw. Thupi mahmah koih. Sum le pai pen thupi mah hi. Tu in a leitung Pasian suak hi ahi ve. Ahi hangin tua mun takah nang le kei in i ngaihsut ding a sum i neih ding Pasian in a deih lo hi kei. I hauh ding Pasian in a kham hi kei. Sum pen nang le kei a dingin leitung Pasian a suah loh ding thupi ding maw. Pasian thu um tampi tak hau mahmah uh hi ahi ve. Hau thei. Hauhna pen Pasian in a kham hi kei. Ahi hang tua kawmkal ah bangci leh sum pen leitung Pasian suak kha thei hiam cih maw. Hih takah Johan masa lian nidang ciang i hih ciang, ken tua sang a nuam zaw dingin hong gel ning, ken kei sim lo dingin hong gel sawm ning in ah. Tun ken tua dan gel lo ka te ka sa teng hong sim ziauziau ning zong leng zekai dih te maw. Johan masa lian 2 neu 16, 17, a hangin leitungah a om khempeuh, mawhdim mi lunggulh luatna, mittang etlah iplahnate, neihsa le sepsa kisialhpihnate, Pasian tung pan hong pai hi loin leitung pan hi. Leitung le ama deihna mangthang lel a, ahi hangin Pasian deihna bangin a gamta mi a nungta tawntung ding hi ci ahi ve. Kiphatsakna, kihihsakna, sum deihna khempeuh pen Pasian kiang pan pai kei ci. Luka sunga Topa Jesu kammal gen sin ni. A lian 14, neu 16 ah, kei kiangah hong pai mi khempeuh in a nu, a pa, a zi, a tate, a sanggamte, a sanggamnu, a sanggampa, Pa tham lo, ama nuntakna nangawn a muhdah kei leh kei nungzui ahi thei kei ding hi, bang a cihna a maw, ngaihsun aw maw. Pasian thukham sawmah na nu na pa it in. Topa Jesu in ki-itna hi thukham a lian pen. Ahi hang hi takah a nu a pa a u a nau a sanggamte na gen lo, amah le amah nuntakna nangawn a muhdah kei leh ci maw kai ve, bang gen nuam a thei lo ni mate. A taktakin leitung vai khat om in, Pasian a khat om in, tua peuhmah pen bang hun bang hun ahi zongin, bang mun bang mun ahi zongin Pasian a tel ding, sih le sih kei ding maw, cih ngam ciang ding khat Mangmuhna sungah gen mate. Na sih dongin thuakin nuntakna lukhu nang kong pia ding hi ci maw kaite. I sih ngam nading ciang khat khentatna hong om sialin tua pen Topa a i cih thei ding idea maw. Ngaihsun aw maw, sim lai ni a neu 17 ah. Tua hi a ama singlamteh pua ka nung hong zui lo peuhmah ka nungzui ahi thei kei ding hi. Melmawl ah i zakzak sa hi ve. Ama singlamteh pua ka nung hong zui lo mi tampi takin Topa Jesu in singlamteh ei a ding pua khin ta in, ei pen letpai a i om la ding, i hih ding khat beek om lo ci maw. Hi maw. Ei a ding i tuah ding nak tam tuak. Tua mana Topa Jesu in kong kawcik a lut un ci ei aw. Siatna mun a tun nading kong le la ompi tauzam a mi tampi tak a lut hi. Ut bangbang a om dan pen kong le la ompi tauzam ahi ve. Pasian deihna bang a hiam cih pen nop mel khol loin a hiang nuntak tawntung nai hi. Tua mah bangin note lakah na khempeuh a nusia lo peuhmah ka nungzui na hi thei kei ding uh hi. Sum le pai hauhna Topa in a kham ahi na. A kham dia, kham lo. Hauhna pen Pasian tawh kilehbulh dia, kilehbulh lo. Ahi hang bang hanga leitung Pasian suaksak a, a suaksakten sum le pai a hiah om. Ei teng lakah A group in Pasian suaksak dingin B group in Pasian suaksak lo thei. A sum a mawng kikim hi thei. Maw. Hi takah Topa Jesu kammal thupi mahmah ka ngaihsut khatah sum a thupi mahmahna pen gen theih loh ahi hang. Hiah Marku lian 8 a neu 36 ah ngaihsun ahi ve. Mi khat in leitung buppi a neih hangin a hinna tan le bang phattuamna om ding hiam? Ci hiau ahi ve. I tel theih dingin maw? Leitung buppi ci kei ve hih. America buppi zong ci lo dingin hih Indianapolis a sum teng bante neih sum khat bek kei a hileh nak hauh ding hi ve. I nuntakna bang le bang phattuamna om ding hiam? Hiah education laimai 74 le 75 i lesson sawm in cin. Khrist in leitung nuntak lai-in, Topa Jesu leitungah a nuntak lai-in mihingte sia penpen mun tung ta hi ci ngaihsun sin le bang hanga, aw, tua cih ciang pen tu laitak sang sia zaw dan hinteh mate. Tua khat maw, a ci nuam mai dia. Topa Jesu leitung a nuntak lai-in mihingte a sia penpen mun tung ta hi. Thuman thutak om lo, zuau thu bekbek, nate iplah, nu le pa thangtatna tawh kidim uh hi ci ahi ve. In tua sang tun sia zaw lo ai dia. Ngaihsun leng maw. Hi takah khat hong sim lai ning, i lesson a chungpi a i koih hi in. Luka lian 12 a neu 15 hong sim lai ning, i hun zong hong sawt nawn lo hi teh. Huaihamna nam khempeuh panin kikem un. Mihing nuntakna pen neih le lam a bucinna tawh kip kei hi. En aw, ka salte philkhia in a lianzaw ka lam ding a, tua lai-ah ka an khempeuh le ka van khempeuh ka koih ding hi. Tua ciangin kum tampi man ding na hoih tampi ka koih khin zo hi. Nuntakna nopsa inla, nene in, dawndawn in, gualnuam in ka kici ding hi, na ci hi. Ahi hangin Pasian in ama kiangah, nang mihaipa aw, tuzan mahmah in na nuntakna nang tung pan hong kilakhia ding hi. Tua ahih leh Nang a dingin na koihkhawlte kuan tang dinga kuan ngah ding hiam? A ci hi. Pasian lamah hau lo a, ama dinga a kholte peuhmah tua bang hi ding hi. Tomcikin zong tua teng zong kicing mahmah. Sum pen hih takah nang le kei a dinga Pasian i hihsak loh ding thupi ding mate. Tua guai hanciam ni tukum 2018 ya gai mun Zomi SDA Indianapolis te in i hanciam ding i goal ci ni. Sum le pai hau nuam mah hang. Sum le pai tampi thalawh ni. I Pasian hisak kei ni i cina. Hei, i Pasian hisak kei ni. Pasian koih ni. Sum le pai pen i nuntak nading kitangsam mah hi. Kul mah hi. Ahi hangin nuntak tawntungna leina in koih kei ni i ci dia. Mate. Khat. A hun om lai-in Lai Siangtho mun khat sim ni. Mate lian 6 a neu 24. Kuamah in to nihna sem thei lo hi. Khat it in khat a mudah ding hi, Topa Jesu kammal hi. Khat bel in khat a simmawh ding hi. Khat zaw sang hi ding hi. Note in Pasian nasepna le sum nasepna na thuah khawm thei kei ding uh hi, Topa in ci. Mate. To nihna kuamah in sem thei lo. Gunkuang nih tungah khat tuakin sikin hot sin aw, koi ah hong pai ding hiam aw. In khat tung hi le bel ut le hih ci kawikawi, hih ci kipei kawikawi lel dingin nuam ding e, siam ta kei leng kipei kawikawi ding. Ahi hangin nih sikin la hot sin aw maw. Tua manin Pasian na le leitung na maw hong tonkhawm lo ding hi aw. Tua ahih manin ei hih lai-a Zomi SDA Indianapolis a om teng i tawm i tam kisam kei mate. Guai na cina uh a hanciam ni, hih beng bang ni. Pasian thu ah amen ci ni mate. Hia nungin zong i khangnote in tangthu hong gen in, i Jonathan in a galpa amau nih bekbek galsim ni a pai laitak a, a kammal nak hoih. I tawm i tam bangmah hi kei. Pasian in hong ompih leh zo ding hi hang ci-in kahto in zo uh hi ve aw. Guai, ei zong i hanciamna ci ni. Sum tampi tak thalawh ni. Mihau hi ni. Ahi hang i Pasian hisak kei ni. Amen. Thungen ni. Kote hong bawlpa Pasian aw, nong hilh thute ka lungsim un nong theihsak manin ka nuam uh hi. Hong nuntakpihsak in. Tua kum 2018 kum peuhmah in hih Indianapolis a om Zomi Adventist teng khempeuh in ka nuntakpih theih nading hong hisak in. Nangma thu ah nambat khat in koih in Topa aw. Leitung kivakna dingte zong kul mah hi. Hong telsiamsak in Topa, hun a om lai khempeuh zong nang hong gualzawhpih in. Topa Jesu min suan kong ngen Pa Pasian aw. Amen.